Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonsoir à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. L'émission Koz pou nou est un peu délocalisée ce soir, parce que ce soir nou lé à Bassin Labou, é Bassin Labou, déor néna la pli, é à l'extérieur la poin labou, parce que à Bassin Labou, ce soir, nou resoi in orkès, nou resoi in group, le group i apèl Anou Mèm. Mé la, avèk moin, in marmay i apèl Fourmi, mé i paré ke Fourmi i marsh sou la tèr kan la pli i tonm, ali lé la avèk nou ce soir, hein. Alors, Fourmi, sé vréman non Fourmi oubien banna la kas ali kui, di amoin konmsa, ou apèl Fourmi konmsa ? Non, dopi tan pti mèm, banna i apèl amoin Fourmi. Bin, akoz sa ? Esplik amoin in kou la, an dé mo la. Parske an fèt, kan mi té pa gran, kan mi té pti. Ah bah oui. Mi té pti, mé la, voilà, nou la razout in pé dedan. Nou la razout in ti pé. Voilà, voilà, voilà. La, néna dé pat la pousé. La pat la pousé. Voilà, voilà. Fourmi. Ah, mi apèl aou Fourmi, moin, mi apèl aou Fourmi, moin, hein. Oui, oui, oui. Parske dan in group konmsa la, dan in orkès, konm i di, hein, lorkès, sé in afèr lé an pèrdision, sa, aktièlman la. I trouv pi bonpé lorkès, hein. I paré k'i trouv pi bonpé lorkès parske la pi bonpé mizisien. Lé normal, si la poin mizisien, i pé pa avoir lorkès, sé égzaktoman konm si la poin kuizinié, nou pé pa manzé. Koiké nou pé manzé, si la poin kuizinié, sa kay o pié d'boi. Hein ? Ébin, lorkès lé an pèrdision é nou, nou lé la ce soir pou mèt in ti pé an valèr tout sé bann tradision lontan, tradision lorkès la, hein. É pou sa, nou néna avèk nou se group la ki apèl Ansanm Nou ? Anou Mèm. Anou Mèm, Anou Mèm, Anou Mèm. Hein, mi pans anou man, épi apré, anou mèm, lé parèy. Hein ? Anfin, lé pa tro parèy, mé Julie lé kontan konm i pans anou man, hein. É oui, i di amoin oui par dèrièr la kaméra laba, é dèrièr la kaméra laba osi, néna in ot, mé ali i koné pa tro kisa lé anou man, parske sé François Auré, in yab blan, i abit an Yaboli, an Yaboli profon la. Bin, konm ou mèm. Bin, voilà. Alor, an dé mo la, sé koi le group Anou Mèm ? Bon, Anou Mèm, sé in ti group i sort dan le kartié Bagatelle, Sainte-Suzanne. É nou la mélanz in ti pé avèk in ti, dé troi ti boug Sainte-Marie, ti boug in ti pé lékstérièr osi, hein. Mé apré, dan listoir, sé mèt in ti pé lanbians ant nou. Apré, nou la parti fouyé in pé. Konm ou di talèr la, mizisien i trouv sa, nou la parti fouyé, nou, konm Fourmi mèm, i fouy. Nou la trouv dé troi vié mizisien, donk nou la intèg azot. Mé amoin, mi lé nouvo, hein. Amoin, na rienk 2 zan. Ah, ou lé nèv ? Ouais, mi lé nèv, moin, mé mèm, malgré mi lé vié, mi lé nèv. É donk, le group Anou Mèm, i sort Bagatelle. Luc Thévenin, nou remèrsi ali, hein. Sé le boug i mèt anou in ti pé la zoi dan le kèr. É li éséy fé bouz anou dan Bagatelle la, é parske la poin rien, la poin rien fé bouz anou. Donk li la trouv in manièr, li la mèt in ti mizik dan son koin la mèm. É kan nou gard an fas, nou voi néna dé troi zanimo osi, fé plézir anou zoué avèk bann zanimo la osi, bann nout piblik. Donk, Anou Mèm, mé bon, sé pou sa nou apèl sa Anou Mèm osi. É dopi konbien d'tan zot la mèt sa le non Anou Mèm la, la ? Na lontan ? Non, pa tro, pa tro, pa tro. Pa tro. Néna pétèt in moi. Ah bon, in moi, alor. In moi é dmi, ouais. In moi, in moi é dmi, on va dire ça comme ça. Dakor, alor. Anou Mèm, hein. Anou Mèm, i fé pans amoin in ti lorkès kan moin té jenn, moin té zoué dedan. É té pa tro loin de zot, in ti pé pli ba, Bel Air, té apèl lorkès, lorkès té apèl, lavé in non bizar, hein, in non in pé konpliké, hein. Initil, non ? Hein ? In group initil. Group initil. Li koné, group initil. Jean-Marc Fain té la. Jean-Marc Fain, la ékumé. Nou diré pa lé méyèr de La Réunion, mé tout lé zorkès de l'île de La Réunion avèk in group ki té apèl in group initil, hein. É Jean-Marc, ou rapèl, hein ? Voilà, exactement. É avèk se ti orkès la, nou lavé in spésifisité dan se tan la, sété ke nou té zoué rienk pou la politik. Sétadir, nou té zoué apré, konmsa, té atir demoun, é kan té fini atir demoun la, é sé la bann zom politik la té vien, té fé zot diskour. Ou rapèl sa, dan le tan lontan, hein ? Voilà, exactement. Alor, Anou Mèm, vé dir, parlé parèy, nou, anou, sé in, la pa trouv le non, la mèt group initil, parske nou té in ti pé initil, nou té konmsa, hein. Alor, dan se group Anou Mèm la, hein, néna plizièr mizisien. La, nou vien fé la konésans la, konm la, avèk Jean-Marc Fain, ki lé in vié de la vièy, solman, hein, Jean-Marc Fain. Mé la poin ke li, néna osi in ot vié la. Ah, vien, vien, oh, vien, oh, vien, oh, hein. Ah, ou sé koman, hein ? Pas ali le mikro in ti kou é tourn pa le do la kaméra, hein. Bin, i fo gard la kaméra parske sinon, nou va voir out do, hein. Ah, ou sé Alain, hein. É Alain, ah, ou, avèk Jean-Marc, zot dé, i paré, sé lé dé pli vié néna dan sèt orkès la, sé vré ? Oui, oui, oui. Mé Jean-Marc, zordi, li pé dir ke Mi fé rant in ti pé dan la lézann, le nonb d'ané la. Ouais. Mé zordi, kan nou voi dé jenn mizisien, kan nou ariv, nou la, nou ankad, nou mèt zafèr droit é nou avans. Lé bon, alor. É dimansh dernié, non, non, na 15 zour de sa, nou la akonpagn Radio Crochet Sint-Sizane laba. Dakor. Ouais, Jean-Marc, tousa, é nou la fé Radio Crochet, lé bon, super, pa de problèm. Ouais, ouais. É moin, parèy, Jean-Marc i koné, nou la fé normalman le 400 kou avèk, dan lorkès, partou. Nou la voyazé, nou la fé in ti pé tout, koi. Dakor, alor, OK. É tousa, té larivé, mi diré pa konm in shové su la soup, mé plito konm in kado Bondié, non ? Oui, konm in kado Bondié. Mé atansion, Lik, sé in gran dalon. Hein. Nou la koni, na plis de, momon, dopi an 78, li koné Lik. Donk, lo kado Bondié, sé Lik ? Bin ouais. Ah bon ? Mé kan li té morso, té fé pou nou ? Dopi an 78, la, dopi an 78, mi koné ali. Oui. Sétadir, apré, la pa lontan, la vi ali. Oui, ouais, navé in lorkès, mé sa fé ke nou la rant dedan, é dakor. Alé, voilà. Sak mi propoz aou, sé ke nou vien akoz in ti pé talèr, mé mi lès azot, mi sa in ti kou, zot tout i vien la, pi fé in morso i apèl Kado Bondié, sé sa ? Kado Bondié, non ? Kadans Bondié, Kado Bondié. Kado Bondié, Kado Bondié. Lé bon ? OK, alé, lé bon, OK. Ében, nou rovoila apré se morso Kado Bondié. Sé vré ke avèk zot, in orkès ki lé pa komèrsial, mi diré, in. Ma pa di pa profésionèl, moin, la, in. Ma di pa komèrsial. Néna in diférans ant profésionèl é komèrsial, in. É profésionèl, sé in ti pé partou, mé la, zot, sé pa komèrsial parske zot pouré zoué osi komèrsialman parlan, in. Mé sé pa le ka, sé zis in ta dalon i désid d'amiz azot in ti kou an fézan la mizik, sé sa ? Oui, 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 oui. Ouais, ouais, ma pa tronpé. Alor, dan se ta dalon-la, na dot pèrsone osi. Néna in boug laba, li zoué o klavié. Ma vi ali talèr la, kan la zoué Kado Bondié la. Oui, an fèt, li apèl Michel, in. É Michel oubien Micel ? An kréol, Michel. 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 Michel, Michel. Donk, non, parske Luc, dopi talèr, tann salé, tann salé, tann salé, lot koté, lo kari, tann salé. Alor, sé pou sa, na sèl, parske Michel. Ouais, Michel. Michel, vien ou ? Vien ou, lé la, vien. Michel. Michel, Michel. Regard in ti kou la kaméra avèk François laba, avèk Julie laba. É aou, Michel, ou lé le, koman i di sa, l'organisme, celui qui dirige un petit peu l'orchestre, sé ou ki donn le la. Sé ou ki donn le la. Ti aranzman dedan, in bon ti léfé, koi. Ouais, ouais, in bon ti léfé. Ah, ou parl pa zafèr i fash aktièlman la, la, la. Pa kèl moun la, la, in. Mé bien, an fin de kont, bien, bien klavié. Épi bon, bin, Kado Bondié, pou moin, sé in pé in rèspé anvèr Joël Ving. Parske nou lé in gran kamarad, nou la zoué ansanm osi. É mi aprési son bann morso osi, parske se boug-la, kan mèm, nou détrui pa mal de shoz si La Rényon, anfin, dan le mond antié. É mi pans ke se bann boug-la, la donn dé mo konsèrnan le rèspé de la natir, de sak la-o la donn anou. É Kado Bondié, sé in kado Bondié vréman. É voilà, bin, mi èm sa. Dakor, alor, ok. Épi le ti group osi, mi pans ke osi sé in kado Bondié osi. Parske Jean-Marc Fain, sé in moun mi èm bien, é Alain, mi aprési. Hein. Ti Fourmi, le nom té in pé difisil, nou na Christian laba, Christian Sordon laba, hein, le soliste. É Luc Thévenin, sé in gran dalon amoin, mi aprési. À la batterie aussi, nou va voir ali talèr. Ben voilà, é moin la pa d'ot shoz a dir mié ke sa. Hein. Épi, konm di banna, hein, non, atann, ma di aou in afèr. Ou voi kan la pli i tonm konmsa la, hein, lontan, té abit pa dan la kaz an béton. Té abit dan la kaz an, mèm pa lavé la tol dési, té an pay. Hein ? É i té paré ke pou mié dormir, té dor bien dan bann kaz an pay la, kan la pli té tonm. Ah, ti kaz an pay, té pa mové, vréman. Té koul pa mal la kaz la. Ah oui, parske sa mi sorti, mi sorti, non, mé moin, té pa zigoni, lavé lo pis andan. Sa, sa, i oubli pa, sa. Kisa té a lorizin de se morso la, ti kaz an pay ? Ah, sé ti kaz an pay de Michel Adélaïde. Michel Adélaïde. Ah oui. Ah, hein. Épi nou la ropran in ti pé son ti parol, trankil. Apré, in ti pé o nivo, in ti pé jazz, jazzé. Ah. Sé in super boug, épi fo pa oublié, hein. Épi fo dir ke se ti morso la, Ti kaz an pay, lé in pé gravé dan l'ADN dé kréol isi mèm, parske sé sa ki fé in ti pé lidantité de nout kiltir mizikal isi, dé morso konmsa, dé morso ke nou la koni na trè lontan de sela, dé morso ki rèstra ankor lontan, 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 parske fé sé morso la, la, François, kosa i di amoin, hein ? Oui. Sé Espel. Ah, sé Fred Espel. Ah, Fred Espel, oui, oui, sé Fred Espel la ékri le morso la, Ti kaz an pay, dan le tan lontan. Fred Espel, nou koné ali avèk son violon blé la, ke lé pa li la pinn, mé sé son karosié la pinn. Sé pa sa, François, hein, son karosié la pinn son violon, hein, ti koné, hein. É li la ékri pa mal, pa mal de morso osi, Fred, hein. Fred ki vien souvan isi avèk nou pou fé la kuizine isi dan se lieu magique ke le Bassin Labou isi, hein. É Fred ki la ékri, par égzanp, Konpèr Shinoi. Alon konpèr shinoi, gèt in pé sa, tousa. Anfin, pa mal de morso ke lé jan i shant zordi, ke, konm mi dizé talèr, lé gravé dan l'ADN kiltirèl é mizikal de La Rényon. É bin, tout sé morso la, zot la ropri osi. É sé sa ki fé plézir, sé sa talèr ke mi dizé ke sé morso la i pèrdra pa, parske akoz de zot, zot la, zot pèrpétié sèt tradision mizikal la. Bin, ékout, nou koz pi. Mi lès aou le mikro. Mi lès in ti mo pou ma fami, sirman. I voi amoin, mi fé azot in ti bizou, gro bizou. Mé bon. A moin, a mé zanfan, épi a ma fanm, voilà. Dakor, alor, OK. Tout de suite, Ti kaz an pay. Dan ti kaz an pay, shéri, nou arèt tout la vi. Mèm dan la mizèr, nou sera bien. Dan ti kaz an pay, shéri, nou arèt tout la vi. Nou va voir tout koman grandi. Si nou la pa grandi, koman sa va pou la vi ? Nou la revni. La, nou lé toujour la parske, ousa, machin la parti, Michel. Michel la fine reparti. Michel la parti bat son karé lot koté laba. Bin, li la shant son ti morso, Ti kaz an pay. La pli i tonm, li la parti bat son karé dèrièr laba, li. É Fomi, ou lé toujour avèk moin, hein, é ou lé shantèr dedan, hein. Alor ke tout banna i shant in pé, in pé mizisien. Ah, ou sé vréman shantèr, hein. É ou shant dopi konbien de tan ? I vien ariv aou sa, oubien dopi trè lontan ou shant ? Na 2 zan. Na 2 zan solman ou shant ? Li antann ali talèr la, mé non, dan 2 zan. Ah bon, dakor, alor, hein. Néna Calix osi, lot koté laba, hein, Calix, non, hein, nou koné bien Calix, hein. Calix, sa di amoin konmsa, li koné aou dopi ti marmay konmsa, parske li antrèn aou, parske ou lété gardien de but de la MJC de Sainte-Suzanne. Oui, oui. Ah ouais. Donk Calix i pé èt papa, alor. 13 ans. Non. Non, non, lé pa posib. Pa posib. Pa posib. Tro pti. Tro pti, tro pti. Mé Calix, sa di tout marmay. Non, mé tout marmay li la antréné la, hein, li di sa konmsa, li soi, li papa, oui, mé nou la, par la koulèr, pé pa. Par la koulèr, pé pa. Mé par le moral, oui. Ouais, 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 ouais. É ou fé osi reggae, ou ? An fin de kont, mi fé in pé tout mintnan, an fin de kont. Ah, hein. Nou la komans par reggae, blues, disco rock, hein. Ouais, ouais. É la, bon, apré, la, mi komans séga. Séga, sé bann Jean-Marc Vin, komans rant dedan. Sé ti bonom la, Christian, Michel. Banna i komans rant dan séga, bin, mi éséy. É le pir, sé ke mi gingn pa shant séga morisien. Mi shant séga kréol. Mi éséy déza sa. Ok, mé an tou ka, reggae, ou fé ? Oui, reggae, oui. Reggae, ou fé, hein. Bin, anfin, omoin 200, 300 morso, hein. Ah bon, hein. Dakor, alor. Néna in morso, in bout, toultan, di amoin konmsa, kan mi la kité. Hein, nou mèt sa tout suit apré ? Mèt la tout suit, koi. Mèt la tout suit, koi. Hein ? In rasta osi, nou koné bien sa, hein. Really One ? Really One. Really One, hein, Really One. Sé ki ki ékri sa ? An fèt, sé in ti morso Steel Pulse. Moin lavé 14 an kan moin la antann sé morso la. É sé dé morso ke la mark amoin par rapor, i parl bonpé de famine dan Lafrik, an Jamaïk, i parl de la mizèr, dé trik konmsa. Dakor, ok, hein. Mé sirtou, politikman, politik, i parl de trik politik, bon, mi sa pa parl de tousa, mé bon, sé sa. Non, mé vo myé nou ékout ali, lé bon ? Voilà, voilà, voilà. Mé bon, alé, nou lans sa tout suit, se morso la. Toujour avèk Fourmi isi mèm, nou pas la boul, la pli i kontinié tonbé mèm, hein. Hein, nou koné pa si sé lézot, Hein ? Sé la nèj in instan apré, hein ? Oui. Toujour dan le reggae, nou rès in ti pé dan le reggae, parske i paré banna i èm bien reggae isi dèrièr laba, la mi antann dé kou d'batri dèrièr. Jean-Marc Fain té la batri la, ta la. É la osi, ou va retourn a la batri dan in ti instan avèk in ot reggae, in ot reggae de kisa sa ? An fèt, sé Claude François. Claude François la shanté, mé li té shant sa an slow. É Alpha Blondy la ropran an reggae. Ouais. É se morso-la, an fèt, in matin, la kaz konmsa, mon madam i di amoin konmsa, « Eh, néna in ti morso Claude François, ou vé pa shant sa ? » Mi di, « Bin, Claude François, mi gingn pa parske son voi lé pa pou moin. » Li di amoin, « Non, Alpha Blondy i shant. » Mi di, « Bin, bon, bin, ékout. » Mé du kou, ziska mintnan, mi shant. Petite larme. Petite larme. Une petite larme. Mé sé pou sa la pli i tonm osi, pétèt. Ou néna bonpé d'larm laba. Voilà, sé sa. É sa, sé dé morso ki intérès bonpé de pèrsone parske néna bonpé de shoz la pasé la-dsi, an fèt, kan ti morso-la, néna dé ti parol la-dsi. Non, non, mi koné moin kosa la pasé la-dsi. Ah, voilà, ouais. Bin, néna bonpé d'zanfan. É mi dédikas sa a dé pèrsonaz ke zot va konèt, hein. Ah, hein. Va konèt. Kan Claude François la shant sa an slow, la, néna bonpé d'zanfan. Li gard pa li, parske apré i fé rir amoin. Ok, nou bat sa tout de suit alor. Lé bon ? Oui. Ok, alé. Tu m'as dit que tu veux me quitter, que tu as déjà trop souvent essayé. Je t'ai dit que tu pouvais partir, que ça ne m'empêcherait pas de dormir. Mais petite larme m'a trahi, en me rendant ridicule à tes yeux. Je croyais pourtant bien jouer la comédie, mais cette petite larme m'a trahi. Tu m'as dit de partir aujourd'hui. Je ne serai plus à l'aise seul dans mon lit. Je t'ai dit qu'une autre fille m'attendait et que je rirai quand tu partiras. Mais une petite larme m'a trahi, en me rendant ridicule à tes yeux. Je croyais pourtant bien jouer la comédie, mais une petite larme m'a trahi. J'ai essayé de garder mon sang-froid quand tu m'as dit adieu, ne m'en veux pas. J'ai crié pardon et que le diable t'emporte. Mais aussitôt que je t'ai vu passer la porte, la petite larme m'a trahi, en me rendant ridicule à tes yeux. Je t'ai dit tant et tant de choses. D'ailleurs, si plus tard, un jour, tu réfléchis, et tu sauras que je t'aimais plus que ma vie. Mais une petite larme m'a trahi. Yeah. Une petite larme m'a trahi. Yeah. Une petite larme m'a trahi. Ébin, nou rovoila, nou rovoila. Ou rod Michel, rod Michel, Michel, Michel. Parske té karé lot koté laba. Sa va mèt. Hein, Michel. Alor, parske ou shant séga osi koméla, oh. Mi vien aprann yèr soir. Vien aprann yèr soir. Ouais, ouais. Hein, é koman ou la fé avèk lorkès, avèk banna, tousa ? Hein, Christian, ou té koné ou, séga ? Séga Mamo ? Séga Mamo. Oui, mi té zoué dan lorkès, donk mi koné séga. Ah bon, dakor. Eh, yèr soir, nou la répété ziska prèsk minuit, hein. Ouais, parske fo pa sur Piment TV, mesdames et messieurs, fo répété ziska minuit, hein. Lé obligatoir, hein, comme on dirait en bon latin, condition sine qua non pou vnir isi, fo répété ziska 11 heures du matin. Bin, parske néna morso séga, hein, pou ke zamé shant séga, li vé shant séga a la télé zordi, konmsa la. Hein ? Lès ali ? Lès ali shant Mamo ? Mé kan néna bann boug konmsa, i zoué la mizik dèrièr, i donn anvi dansé, shanté, fé aprésié dot moun osi lo pasion, hein. Bon, alor. Mé se ti morso-la, an fin de kont, sé Michel la shant sa avan. É apré, kom la intérès amoin, ma la voulu shanté. É pi la, sa li ésplik lo In zour ou va alé. In zour ou va alé. An fin de kont, In zour moin va alé, sé Mamo. Mamo, mi pans ke li la parti fouy in pé dan la foré pou voir vréman sa lé bon. Parske pou moin la, la vil lé danzéré, la vil lé pi parèy. Ouais. La vil lé fatigan, mé mèm bien, ou koné mèm zoizo, mèm la rivièr la, la ousa mi lé la, mi di fransman, ti rivièr la, non. Ah bon ? Trankil. Lo sitrouy, la bou. É oui, sa, i paré ke pou shant Mamo la, in, zot i koné koman i fo fèr pou shant Mamo, in ? I fo trap in glason, mèt dan la boush, in, alé sou la pli laba, in, épi apré la, in, ou lès in ti pé de tan, in, ou anlèv lo shemiz osi si ou vé. Apré, ou fé bien trap la grip, in, la ou vien, é la ou vien bien shant Mamo. Sé vré ? Ah, sé pa vré sa ? In ? Vré sa, in ? Sa, in ti pé, ou va voir, in ? Mé kom nou di a la télé, in, tout sa lé aprann avèk modérasion, in, ékout pa moin tro, in, lé pa tout sa, mé Mamo, lé vré, in. Li trouv bien parske li la pansé vréman de dir vréman alé dan la foré. Sa, sé top, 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 top. Ouais. Bon, bin, nou lé prèsk dan la foré, in. Nou lès azot fé se morso de Mamo la, in. Alé, a tout de suit. Morso su piano, kan nou ariv pou marshé, li aprann shomin, sa va. Banna i rès la, ali sa va, li, in, mé i paré ke li èm la pli, donk li èm bien alé pran lèr de tanzantan lot koté laba. Alor, zot i shant séga, mé zot i shant lé séga de La Rényon, parske, oué, moin, talèr, ou shant pa tro séga morisien. Non pa parske ou èm pa séga morisien, mé sé parske ou na in ti pé de difikilté. Ma di aou in afèr, moin osi, séga morisien, la. Hein, ékout lé gayar, mé éséy de shant séga morisien, ouais, hein. Mé kan ou koné pa lé parol, éséy d'ékrir séga morisien pou shanté. Difisil, hein. Alor, vo myé shant séga kréol, hein. Fo pa dir ninport koi, vo myé shant séga kréol. Ah oui, vo myé pa, hein. É dan bann séga kréol la, néna dé ségatié isi, parske mi apèl azot dé ségatié, néna in group i apèl Radia Séga. Hein ? Radia Séga, banna lé pa tro loin, Sainte-Suzanne osi, hein. É tout la fami Permal laba. É banna, Bellevue, Bellevue, hein, Bellevue. É lé pa tro loin, Bellevue, isi, hein. É banna, dèrnièrman, la resu sak i apèl la Voix d'Or de l'océan Indien. Voilà, hein, avèk in morso ke mi kroi k'ou sa shanté. Koman i apèl se morso-la ? Donn amoin out kèr, pa ou, hein. Pa grav, néna in bonpé le kèr laba. Parol d'or, koman i di ? Parole d'or, ouais, Parole d'or de l'océan Indien ou in trik konmsa. Mèt tousa dan mon pos, alor. Ouais, ékri ali. Mèt in ti bout papié in instan, hein, lé bon, hein. Ouais, dakor. É si François i ékout anou, si Okama tronpé, li va korizé anou, hein. Les Voix d'or de l'océan Indien. Ah, mon Dieu Seigneur. Les Voix d'or. Kèl, non, parol é voi, ou koné, hein. Pa tro gran diférans, hein. Les Voix d'or de l'océan Indien, hein. Ben voilà, exactement. Mi kroi sété na 2 zan de sela, avèk se morso-la, hein. É ben, mi lès aou shant se morso, sé bon ? Ok, pa de problèm. Ben, bon alor. Julie, lé bon, lès alé ? Alé, nou lès alé shant se morso. Apré se morso de Radia Séga la, hein, nou rès dan le séga, mé nou rès in ti pé dan le séga in pé pli tradisionèl avèk se group ki apèl Anou Mèm. Anou Mèm. Anou Mèm. Ben, Anou Mèm lé la. Hein, é le séga tradisionèl la, hein, i fé pans amoin a kèlkin ki apèl Alain Peters, hein. Oui, oui. É Alain Peters la, hein, sété in gran mésyé ki la u in vi trè difisil, sèrt, hein, mé dan sé tèks, dan sé parol, dan son kou d'gitar, hein, li lé rèsté mèm kan li lété par tèr, in gran mésyé, hein. Oui. Sé kèlkin, sé bann shanson lé imortèl. Ouais, ouais. Fo dir ke Alain Peters, sé in dé sèl isi a La Rényon, ou dan tout lé zékol, i shant ankor sé morso. Oui. Lé zanfan i shant sé morso a lékol, oui, oui, é i pèrd pa, in. Na tèlman de pèrsone la ropri osi tout lé morso de Alain Peters, dan la Kolzak. Rès la mèm, bon, sa fé tout de suit pou nou, in. Rès la maloya. Rès la maloya. Voilà, voilà, rès la maloya. Alor, ou la, ou na in partikilarité, in, sétadir ke avèk se morso Rès la maloya la, ou fé la bas an mèm tan. Oui. É la, mi kroi ke sé Luc la pran la batri la, non ? Oui, oui. In ? Luc, ousa i lé ? Vien, oté ! Vien, vien. Vien, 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 vien. Luc Thévenin, mesdames et messieurs, parske nou koné ali bien, parske Luc lé non sèlman in mizisien, mé lé osi in gran kuizinié. Oui, oui, oui. Luc, koman i lé ? Lé la, in, èl i trap lo mikro. Li èm pa trap mikro, èl i di son doi tro gro pou trap lo mikro. Èl i di, mèt dovan son boush. Alé, koz aou. Alor, Luc, aou lé batèr ? Ba, zoué in ti pé la batri. Zoué in ti pé la batri, in. É pou zoué in morso konm Rès la mèm, Rès la maloya la, in, sé in pé in morso lé in pé dékalé, sa, se morso la, lé in ti pé a contre-courant, konm i di, in. Néna dé not, i sava, i vien. Lé in morso trè, trè, trè difisil a shanté. Sé pou sa ke lé jan ki shant sa, sé lé jan la fine, kan mèm, machin, la fine, in ti pé lékspérians dan la shanson, in. É ou zoué la batri sur se morso la. Oui, nou zoué in ti pé, nou éséy. In ? Nou éséy. Dakor. É d'apré ou, kan Alain Peters la komans fé se morso la, li lavé pansé k'in zour ou lot noré in batri dan se morso la ? Parske sété in roulèr o dépar. Oui. In, sété in roulèr o dépar, in, ladan, in. Akoustik. Voilà. Akoustik. É ou la romèt sa ot sos a la batri. La, nou zoué sa konm nou gingn. Voilà. Nou fé in ti plézir par nou mèm. É Alain, li zoué se morso la a la bas. Alor, poukoi zot dé lé la ? Parske zot i koné ke dan in orkès, in, le pèrsonaz klé, mi diré, in, sé le batèr é le basis, parske banna la, in, zot i doi gard azot dan lé zié pandan tout le tan, in. Mi di sa parske bann mizisien i konpran, zot sa i rogard anou, in. Le batèr, le basis, li doi èt an étroit kolaborasion tou lé dé, an sinbioz, konm i diré, zot dé. Parske kan ou tap su la gros kès, aou fo alé dan la not, oui, oui, in. Kan ou lé dan la not, ou, i fo ariv a suiv é donn ali le roulman pou li repartir dan la not. Apré, tout le rès, apré, la, sé de lakonpagnman. Défoi, apré, néna in solis ki ariv é ki romèt tout sa dan lord, in. Mé fé de Rès la mèm, Rès la maloya an shantan é an zouan la bas, in, é mi kroi pa tro si néna bonpé d'moun i gingn, in. Ah non, mé plito difisil. Lé difisil, in. Lé difisil, mé apré, avèk lékspérians, koman fo dir sa, lé konm in pilot rali, si ou vé bien. Voilà. Avèk le tan, li koné koman fo travèrsé, fo pas la, lé konmsa. Voilà. É donk, avèk shanté, avèk la gitar, lé parèy, in. Voilà, sak i spas dan out tèt, in, i doi èt la shanson, é sak i spas dan out min, i doi èt la bas, é lé dé shoz lé konplètman diféran. Diféran, lé diféran, lé konplètman diféran. Ékout, nou zoué, mi lès azot in morso sa. Lé bon ? Oui, lé bon. Lé parti avèk in morso de Alain Peters, Rès la maloya. i zoué. É sé vré ke bann mizisien la, zénéralman, zot lé pa tro, tro fatigé parske zot i pé zoué tout la nuit, zot, non ? Ah, bien sir. Hein ? Mé ou la ? Lontan, bal té komans 9 èr, té fini 2 èr, 2 èr é dmi le matin, san arété. San arété. Oui, té zoué toultan, tous les samedis, té konmsa. Ouais. Mé ziska 3 èr. Défoi ziska 3 èr. Hein, hein. Ouais. Ouais, ouais. Donk, mi vé dir, bin sa, lèkspérians lé touzour la. É donk, é an tan ke basis, alor, ou la pran in paké zanpoul dan la min, épi i gingn pi, voilà. Ah, la fini sa. Lo doi la fini tèlman dir ke i gingn pi zanpoul dan la min, hein. La fini. Ouais, ouais. É Christian, li, i gingn zanpoul dan lo doi de min kan i zoué gitar tout la nuit, la ? Christian osi i gingn pi isi, li. Ah, di ayon, la, ou va, lo doi. Bin, kan i ariv son kaz, son madam i di, ou la travay pandan tout out vi, ou pa gingn zirion, ou zoué gitar, zoué la mizik, la, ou gingn zirion dan la min, hein. Mé konm on diré, sé in bon zirion, hein. Ouais. Sé in bon ti problèm, ouais, la, hein. Moin, défoi, mi gingn zanpoul, la, ou kan mèt dovan la limièr konmsa, lé roz, roz, roz. Mé i fé 2 zour, 3 zour, hein. Julie, ou koné kosa i vé dir, hein, nou la fine zoué la bas pandan in nuit antièr, lo landmin matin, la, la pi lo doi, lo doi la pi, bin. Ah, dakor. Bin, hein. É la, zot i sa fé in morso de kèlkin ke nou koné bien, in morso de kèlkin ke la, lé la dopi trè lontan, Yves Ève, hein, du group Ma Perrine, hein. Oui, oui, group Ma Perrine, ouais. É lo morso i apèl koman ? L'amour maternel. L'amour maternel. É L'amour maternel, la, sé in morso ki lé ékri par Christian Grondin, se morso-la. Voilà, voilà. Christian Grondin, du group Analyse, parske an fèt, Christian, ki lé lo frèr de Cédric, hein, mé Cédric lé in ti pé dovan la sèn é Christian, li, i rès dèrièr, é li ékri pa mal, pa mal de morso. Ah oui, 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 oui. D'ayèr, pa mal de morso ke li la ékri avan avèk lo group Analyse. Analyse, hein, pardon, hein. É se morso-la, in zour, Christian débark la kaz, apré, di amoin konmsa, se morso-la, moin lavé ékri sa pou mon momon. Ah. I paré ke son momon ki rogard anou, parske son momon, sé in fan de Piment TV. Ah, dakor. I rogard anou du matin ziska soir. É bin, si li rogard anou la, nou fé ali in ti koukou. Oui. Épi apré, nou di ali konmsa, rès la mèm, parske lo dernié morso i vien, é sa té ékri pou ou. Té shanté par Yves Ève, oui, intèrprété par Yves Ève du group Ma Perrine. Ouais. É la, se soir, é bin, sé ou, Alain, sa shant se morso-la ? Oui, sé moin, sé vré. Lé bon, alor, OK. Nou koz pi tro. Pétèt mi shantra pa parèy Yves Ève, mé ma fé kanmèm la karikatir, koi. Lé bon, alor. OK, lé parti, alor. Gard laba, banna la fin, banna la fin, fo nou sava la, banna la fin, asiz atèr, tout la, konmsa la. Lé pa sa. Mé bon. Ébin, fami la rotourn avèk moin. Hein, la rotourné, nou la rotourné. Nou la rotourné, non, nou la rotourné. Parske kom i rotourn kari dan marmit, hein, é néna in gran shantèr ke nou profit a shak foi fé li in ti koukou, hein, li apèl Ignace, Ignace Alma, é li la sorti son dernié album la, li apèl Rotourné. Parske li té an Frans pandan dé zané, épi li la rotourn La Rényon. Kan li la rotourn La Rényon, li la fé in album, é li apèl son album Rotourné. Voilà, hein. Donk, anou osi, nou va rotourné la, tout suit, avèk plizièr morso. An fèt, oui, zis pou dé ti mo la-dsi, nou fé dé troi ti morso Ignace osi. Ah, dakor. Asé roul amoin. É lot ti morso, koman i apèl ankor ? La, mi voi pi lo non, hein, mé... Ouais, ouais. Hein, ali fé lasasin osi, li mèt safran dan brèd moro, hein. Mé i fo dir ke sé Ignace ki intèrprèt, mé sé in morso de Jean-Paul Volnay. Sé sa ? Oui. Ouais, in morso de Jean-Paul Volnay intèrprété par Ignace, hein. Mé Ignace, sa la touzour été in intèrprétatèr. Ignace n'a jamais écrit, hein. D'ailleurs, ben, si i rogard amoin, nou fé in ti koukou. Ala, toultan, li di amoin, hein, li di amoin, ma touzour shanté. É na bonpé de jan la ékri pou li, notaman Johnny Laporte, ki la ékri pa mal de morso pou li. Kari Bichik, par égzanp, hein, sé Johnny Laporte ki la ékri. Épi apré, Safran dan brèd moro, Jean-Paul Volnay, mé na dé ta, dé ta, dé ta de pèrsone la ékri pou Ignace, hein. Donk sa, sété in ti parantèz, la, in ti parantèz se soir, la. Manz pa bichik aswar. Manz pa bichik aswar. Nou lé touzour avèk lo group Anou Mèm. Anou Mèm, Anou Mèm, la. Anou Mèm, Anou Mèm, Anou Mèm. É la, zot sa fé in ti morso bal. Kom dan tan lontan té fé, parske dan tan lontan, kan lavé bal, la, hein, ébin, lavé dé morso, kan té komans, té fini pi. Ah, bann morso de, koman i apèl sa ? In zouk shiré, koman nou apèl sa, nou, hein ? Voilà, zouk shiré. Koman i apèl lo morso ? In morso kasav, in morso konmsa, hein ? Hein ? Koman té fé in ti kou, la not, la ? Ou rapèl pi ? Oh. I rapèl pi. Ékout, ou koné koman i fo fèr ? Nou sava, banna va zoué lo morso tout suit, hein ? In morso antiyé, voilà. Alé, antiyé. Alé. Ébin voilà, Julie la rozoinn anou. Oui, ma rozoinn aou. Oui, ou la rozoinn amoin. Parske ou la kit out kaméra laba, ou la mèt sur pié, épi ou la rozoinn amoin parske dopi talèr la, hein, talèr nou fé de la mizik avèk lo group Anou Mèm. Anou Mèm, Anou Mèm. Moin, a shak foi mi oubli lo non Anou Mèm, sa di Anoumane, hein, parske talèr ma di Anoumane, sé kèlkin k'ou yèm bien, sa. Ah ben oui. Ah oui. Ou yèm ali bien. Ou yèm ali bien, ou yèm ali bien, hein. Mé bon, Anou Mèm. Lo group, hein. É alor, koman ou trouv bann morso, koman ou trouv banna, koman ou trouv la mizik, koman ou trouv lanbians dan lekèl nou té dedan ? Alor, moin, déza, mi trouv ke sé in trè bèl anbians. É Mésyé Fourmi, isi prézan, i shant magnifikman bien. Lézot osi, bien sir, hein. Mé mi èm bien Fourmi, Fourmi i shant bien. Ou fé sak i apèl du favoritisme. Lé pa bon sa, la télé. Mé non, sé parske lo shanson, lo séga ke li la shanté, sé lo séga ke mi èm. D'accord. Donc voilà. Mais le chanteur, il chante bien. Ah ben oui, le chanteur aussi chante bien, il a une belle voix. É ou la vi Michel ? Michel aussi chante bien. Ah, é Alain, ou la vi Alain ? Alain aussi chante bien. Et Michel, en plus, il cuisine bien aussi. Ah bon ? Parce que Michel, il cuisine aussi ? Ah oui. Bah oui. Ah bon ? Bien sûr. D'accord, alors, d'accord. Banna la donn in kou d'min laba. Mé néna kèlkin ou la pa ankor antandi shanté. Alors, kisa la pa ankor antandi shanté la ? Ah, tout demoun La Rényon i koné ali. Tout demoun i fé la mizik i koné ali isi, hein. Li apèl Jean-Marc Fain, li lé dèrièr ou laba. Ah, voilà, si, hein. J'ai entendu ali chanter aussi. Ah, mé sé l'un des plus grands batteurs que moin la koni, hein. Dan tan lontan, ou voi kan li té mèt son pié sur le charleston é ke li té soulèv in ti kou la, le charleston li té tranm tèlman ke té fé tranm out kèr lot koté laba. É ou voi kan li té tap sur la gro kès la, sé pi out kèr té tranm, hein. Son tèt té shalir. Ou lavé ti zémosion. Ah, té pa rienk ti zémosion, ou voi kan Jean-Marc té zoué la, nou té anba konmsa, apré kan nou té rogard, hein, kan li té fé radio crochet Jean-Marc, hein, anou dan fon. Ali, nou té ankor pti, nou té ankor pti. Hein, mé nou la aprésié dé zartis konmsa, nou la aprésié dé mizisien konmsa ki ariv a fé vibré le kèr dé jan konmsa. Ah, ben, bien sûr. É d'apré ou, i égzis ankor sa ? Ah oui. I égzis ankor ? Ah oui, isi La Rényon, na dé shantèr ki fé viv anou ankor, hein. D'accord, heureusement. Bien sûr, heureusement. Heureusement. Oui. É nou na osi dé zartis isi la ki repran dé vié morso de lontan é ki fé viv anou ankor avèk sé vié morso de lontan konm Radia Séga, konm Mamo, konm Rès la Maloya, é konm Une petite larme. Out ti kaz an pay. Out ti kaz an pay. Hein, ou kado Bondié. Oui. Ah, kado Bondié. Kan ou pans Bondié la, hein, ou la pa in ti koukou a fèr, hein, ma ti fiy i apèl Guénaël. Ah bah oui, gros bisous à toi, Guénaël. Dernièrement, nou lavé la cuisine avec elle et nou la fé de superbes chansons avec elle. Donc un gros bisou et continue comme ça surtout. É son morso i apèl Bondié. Bondié. Voilà, voilà. Bondié, Bondié. Nou fé in ti koukou tout de suite an pasan, hein. Bon, nou arèt la parske sak nou sa fé la, nou sa fé in dernié morso. É la, sé Jean-Marc, sa fé son morso. Son morso la trè, trè, trè bien marshé pandan, comme on dirait, lété à la première des hit parades pandan lontan, hein, parske lontan, té apèl sa top 50 ou top 10 ou dé trik konmsa. Mé i égzis pi konmsa parske CD i vann pi. Ouais, top 50. Top 50. Ouais, CD i vann pi, donk pi top, rien du tout, hein. É le morso i apèl Kalou, Jean-Marc, hein. É se morso-la la bien, bien marshé. Sak nou fé, sé ke dopi Mascarenhas. Dopi Mascarenhas, se morso-la, hein. Ben, Julie, nou arèt la-dsi, nou di banna au revoir. Lémision Koz pou nou zordi lété in gran émision délokalizé. Oui, Christian, ou lavé in afèr pou fé, pou di, ou pétèt, hein ? Oui. Moin, mi fé zis in ti dédikas. Ben voilà, mi fé in ti koukou à mon garson Ludovic, Anne-Gaëlle, sa femme, Eloïsa, sa fille, ma femme Marianne, Lucas, Alice et Dylan. Mésyé, mi fé azot in koukou. Voilà, mèrsi. Dakor, alor. É Christian, Christian, profit. Moin, eskiz bann zartis ke nou la zoué zot morso, nou la pa zoué parèy, mé éspèr nou pa déform zot morso. Épi, ben, moin lé kontan zordi, moin lé la, mi rotrouv in pé ma fami, mé zami. É moin lé kontan, nou kontinié konmsa. Épi, mèrsi Piment TV. Ah, mé voilà, mèrsi Piment TV. Sé gras Piment TV nou lé la. Bien sûr. Épi, mi éspèr, nou la fine zoué, é mi éspèr profit in kou lo manzé, sa. Pas in ti kou lo mikro à Jean-Marc. Jean-Marc, néna in afèr pou di osi ? Ah oui, Jean-Marc. Ouais, néna du jus dedan, bien kozé la, oui. Ben, moin osi, ben, mi romèrsi sirtou Jean-Claude é Julie. Julie. Ben, la bien akèy anou, té super. Avec plaisir. Ben, konm promié foi mi vien isi, ben, na rien a dir, tout bann dalon, tout lé la. I gard anou zoué, lé super. Sirtou Moro, i gard amoin gro zié. Bon, é mi romèrsi azot tout. Mi romèrsi azot tout. Mé sirtou, mi fé in ti koukou à tous mes enfants, hein, tous mes enfants, ma fami, sak i rogard amoin. Gro big up azot tout. Lé bon, alor, ok. Inkièt pa, mi pas lo mikro isi. Ah, voilà, bah, on prend le micro de l'autre côté à Fourmi. Hein, ou la zamé konpri poukoi banna i apèl ali Fourmi ? Non, mi poz amoin touzour la késtion, poukoi la apèl ali Fourmi, mi koné pa. Ouais, sé grav, demann pa, rès konmsa. Si, mé talèr la, sa moin la ésplik, li la donn in ésplikasyon ki té pétèt asé lozik. Aparaman, sété par rapor a la grandèr. Non, mé rès dan lo dout, lo dout lé bien sa. Voilà, nou i èm bien, nou, kan lo dout i plane. Voilà. Donk, lésons lo dout plané. Lésons lo dout plané. Voilà. Di pa nou, di pa nou, di pa nou. Si, mi di, sé in ti afèr. Voilà. I fo demann la sigal. Ah, voilà. Demann la sigal. Pétèt ke dan lo group néna in sigal i trèn. Pétèt alor. Voilà. La sigal lé la. Eh, mé mi ésplik azot ke nou lé dan in émisyon trè sérièz ki pas a la télé. Mé lé jan i èm bien défoi kan nou éloign anou in ti pé du sujé, fo plézanté in pé. Ouais, ouais. Fo nou éloign anou, mé fo pa nou disparèt du sujé osi. Bon, bah, alé, nou retourn o sujé. Voilà. Alé. Fourmi, néna in afèr pou di. In ti mésaz osi a pasé, hein. Mi vien dan le football, hein, mi doi pas in mésaz a in antrénèr ki la èd amoin dan le football. Mèt amoin, konm La Rényon i di anlèr, mé pa anlèr, mé la rès touzour atèr. Calistono. Sa té mon promié antrénèr. Moin lavé 16 an kan li la trouv amoin dan le football. Ali la mèt amoin la, fé avans amoin dan le football. É mi pas in gran koukou mon garson osi, ke li zoué an Bèlzik dopi lané pasé. Li lé an vakans, li doi rotourné. É li lé gardien de bi osi, hein, li la suiv amoin. É donk, in gran koukou ali, é bone kontiniasion. É in gran koukou osi, koukou Bourvil. Zot tout, tout sèt lané-la, tout sèt, i ankouraz anou pou alé pli loin. É mon fami osi, é tout demoun si la tèr. Lé bon, alor. Eh, li na le t-shirt de la Belgique, hein. Hein, fé in gro plan dési François, gard François laba, la, la. Ok, alor. An tou ka, mèrsi bien tout le moun. Nou lété dan lémision Koz pou nou. Nou fini avèk le morso Kalou. Hein, sé moin sa pran la bas laba, hein. La bas ? La bas. Ah, la bas. Non, la pli i tonm, sé pou sa li di la bas. Sé pou sa ma di la bas, parske nou la kalkilé in trik si la tol, hein. É koman i di shas ? Lo shasèr ? Shas ? Chasseur. Chassons dans un instant. Hein ? Alor, an tou ka, mèrsi bien. Nou lété dan lémision Koz pou nou. Nou fini avèk le morso Kalou. Nou lété dan sèt émision ki lété in pé délokalizé, mé konm i di touzour shé nou, la délokalizasion valé le déplasman. Sé sa, hein ? Tout à fait. Délokalizasion valé le déplasman. Alé, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision. À bientôt. Mèrsi Piment TV. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. L'émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.